Yang disebut Arman. Asli Rengas Dengklok, tumpah darah. Ingatan Armadi, seorang menjadi keamanan rumah Saudagar Alijaya. Bukan setahun, 2 tahun, bahkan belasan tahun belum pernah membuat cacat ataupun noda. Lah, baik ini. Ingatan Armadi seorang menjadi keamanan belum berangkat ke rumah tangga atau ke pekerjaan. Kir pendapat bagaimana mesti? Baik ini hari sebelum berangkat ke kerja, panggil seorang istri, runding bagaimana mesti. Mama, Mama iki, biarin makan ikan asin juga manggil. Apa sih bang? Manggil-manggil mulu. Waduh, bini Jarawa, kalau dipanggil nyautinnya. Saya pegal sama abang. Kenapa pegalnya? Gawe kagak apa kagak? Punya laki jagoan sama aja, kagak punya duit buat apa? Tanggung bulan siapa bilang gua nggak ada kerjaan? Abang mah sama aja, mau tanggung bulan, mau awal bulan, nggak ada gajinya. Kerjaan abang tidur bangun doang, bagaimana ya, kalau punya duit? Satu yang nerima siapa kalau bukan lu? Nih ngomong-ngomong begini, kenapa? Lakimu berangkat, sebelum berangkat tolong seduhin gua kopi. Biar mata melek dulu. Abang mau ngopi? Banyak tuh mandor demen. Kasih duit kagak, pengennya ngopi. Utangnya dulu, utang. Bapak mandor runun, iya. Ajak ngopi bareng-bareng ya, yang terima. Ada Bapak Haji Ali juga. Nah, Bapak Haji Ali, ayo. Iya. Yang enak buat gua ngopi. Bapak Haji Ali, saya pun aja. tuh bang. Tinggal sebungkus lagi. Lah iya makanya abang yang buat besok pagi, buat besok pagi. Udah tinggal sebungkus sudah habis. Habis sudah. Atuh udah habis. Besok pagi ngutang aja dulu. Atuh ngutang malu bang sama tetangga ngutang mulu. Bilang tanggung bulan. Masa laki jagoan ngutang. Nih malu. Iya bang. Lakimu berangkat ke tempat kerjaan lu doain. Ya. Tak kalau ada di sini saya ada apa-apain. Lu harus bisa jaga diri ya. Atau bisa namanya saya malah bini jago ya. Ntar laki berangkat lu berdoa. Ya saya doain bang. Kira-kira jam 1 malam lu masuk ke dalam kamar. Saya berdoa. Bawa lilin satu sama air sebaskom. Atau abang ngepet. Lilin kalau lilin ketip, ketip, ketip buru-buru matiin ya. Atau jangan, terus saya jadi janda. Hah? Ya. Ya bang. Ya. Ya, hati-hati bang. Waalaikumsalam. Ya saya tunggu laki saya lah. Mana nyeri, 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 nyeri hati kita belakan kena kita barang ada lain keterlaluan berkipati ulang untuk subuh capek aku buka pintu. Lari cari dari sorakan nyeri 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 ku tak butuh lelaki curai. Mana nyeri, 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 nyeri hati kita bilangkan Udah. Ku tak butuh lelaki curai. Woi, udah. Ku rasa Gua kagak bayar. Gua kagak bayar. Aduh. Udah. Besok mantap kalau main nyeri malu. Aduh nyeri. Udah. Nyeri nyeri teh. Udah pengen di alam. Susah amat nyari duit. Udah. Bodoh amat. Ngurut sekarang mahal, dukun dibayar goceng nggak mau, udah. Bayaran pego. Ngurut cepet tinggal gocap. Nyeri Udah. Waduh. Nyeri hati. Kita belakan papa bose. Berteman aku bisa barat. Aduh ayah. Ku tak butuh lelaki curai. Moga rasa ayah lain. Berkesan diri. Mama Boksen. Wah, ini bisa mati gue begini aja. Ini sial sama Peri. Gue udah ngos-ngosan gue. Udah. Aduh nyeri. Sama doa amat. Rasanya mah nyeri kegencet panggung bang. Nah. Bisaan tuh Peri. Bisaan besok ikut gue Peri. Udah. Yeay. Yeay. Udah Peri. Jadi kayak tire gue ngintipnya. Anak siapa ini? Kata gue cucu gua. Si Peri diparanin anaknya. Iya, kata gue si Farhan Peri. Papa Bokseng punya lagu. Iya. Makanya Bu, Bapak, hidup mendingan orang punya juga. Iya. Sebab kalau orang susah mah dihina melulu, diejek nih contohnya nih kayak pada panjak nih. Ini bangsa matinya dibakar nih. Ma Bokseng. Mbak. Kerja mau ah. Ye, gua potong udah. Ye, mana beli di Rajadah gua mesen. Ye, ngirimnya sekarang datangnya seminggu. Dadah kata keburu main. Ngiran datang duit kepake beli beras itu habis. Aduh ampun. Sekolah mah saya pinter Bu. Iya, pertama saya sekolah di SD. Tamat di SD saya pindah lagi ke SMP. Tamat-tamat saya di SD. Iya. Kerja saya di sini ngebujang Bu. Iya. Ngebujang orang kaya punya mobil dua, yang satu pilek, yang dua gempor. Iya, orang anak mau tuh mobil. Ya alhamdulillah Bapak, Ibu. Iya. Sebenarnya mbak saya tadinya sebelum kerja di sini saya ngikutin seni saya. Pertama yang saya ikutin seni topeng setia warga tuh. Iya. Dasar saya lagi suwe barangkali ya. Baru ngikut topeng setia warga pimpinan Bapak Haji Bokir. Baru dapat seminggu Bapak Haji Bokir mati. Kan berarti saya suwe. Saya pindah lagi pengen tahu manjak ke Lenong dah. Pindah di Lenong saya ngikutin Pekayon. Pimpinan Ibu Haji Punah. Iya. Dasar nasib saya lagi apek, lagi suwe juga barangkali. Dapat seminggu Haji Punah mati juga. Kan suwe saya. Makanya saya pengen tahu ngikutin Lenong Cantel Grup, siapa tahu tukang gendang mati. Bukan tukang gendangnya, cantelnya mati. Iya, gua tukang gendang kalau mati ada anak gua. Bukannya cantelnya yang mati. Iya, tuh gua kalau mati ini siapa yang bayar? Ih, tolol lu. Susah amat nyari duit ya, bini mah taunya keriting aja. Iya. Si Farhan mah taunya nemeng. Ya dibeli balon kagak ngerti tuh anak pengennya anak ayam. Ya udah gitu anak ayam keinjak pisan mati. Suwe bener. Bini gua kemana kali bini? Mama, biarin makan ikan asin manggil mama. Mama ini bini boleh perebut saya pak. Nah, tadi mau perebut bayar cacing dari bukan sama babi saya perebutnya. Mama, kemana kali ini anak deh? Nong, Manggil siapa bang? Mama gua kemana? Oh, manggil mama. Emang punya mama? Mama ndek. Nong, buset. Kemana kali nyelipnya nih anak kecil nggak susah nyariinnya. Udah kayak bangsat aja. Hei, mama, gua ilah. Boneka santet. Punya bini pantatnya lucu seperti kayak pantat kukusan. Agak ada pantat yang bulat. Pantas asal tidur jatuh. Ya, elah. Mati.